Qırımtatar tili qırımtatar halqınıñ baylığıdır ve bu zenginlikni saqlamaq, qorumaq, onıñ ilerilemesi üzerinde çalışmaq er bir qırımtatarnıñ boyun borcudır. Şunı da qayd etmek ister edim ki, qırımtatar tili yañğız qırımtatar halqınıñ baylığı degildir. O, bütün insaniyetniñ baylığıdır. Çünki dünya yüzünde bir tilniñ ğayıp olması, demek bir halqnıñ, onıñ medeniyetini, onıñ tarihınıñ ğayıp olmasına ketire. Tabiatta olğan protsesslernen qıyas etsek, bir ufaçıq böcek türüniñ ğayıp olması tabiat garmoniyasını boza, onıñ tabiatta bir boşluq peyda olmasına ketire. Aynı böyle dünya tsivilizatsiyasında da. Onıñ içün özüni büyük, quvetli sayğan devletler silâh küçlerinen degil de, olarnıñ territoriyasında, olarnıñ çerçivesinde yaşağan qaç halqnıñ, qaç medeniyetniñ saqlap qalmasınen ğururlanmaq kerekler. Selâm aleyküm, adım Lenur. Bu şiirni özüm yazdım ve onıñ adı Müjdeli güller. Milletim urluq kibi çoq yıllar yaşayadı. Ne gülü, ne yaprağı ösüp çıqıp olmadı. 44-nci senesi yerinden de alındı. Vatanını coyıp ketti, başqa yerlerge tüşti. O vaqıt çürümeyip, öz tamırını atıp, küneşke doğru östi, topraqtan kökke urdu. Etraftan qara otlar, Çeşit türlü ayvanlar nebatımıznı çekiştire, üstünden taptap yüre. Amma o ep dolaşa, küçleşe ve buyura, kevdesi qaviyleşe, töpege öse bere. Keçip keter zamanlar, nebatımız gönce tutar, balqurtlar bir kün keler, müjdeli açar güller. Şükri Appazov yazğan şiiri ezberledim. Soradım deñizden, baarden ve küzden, Tuvğan topraqtan soradım. Baş egip, soradım çalbaş dağlardan, Tiz çökip, soradım ikmetli qartlardan Ve qandım, inandım, sizler de insansız, Sevgidir yaşlıqnıñ ekâme devamı. Şükri Appazovnıñ şiiri Qaydan? Bağrımdaki ürlük sesi, bu seniñ sesiñ, Köküsimniñ bol nefesi, bu seniñ nefesiñ. Yüzümdeki er hoş çizgi, seniñ yüzüñden, İlham aldım közleriñniñ deñizinden. Küneştendir, yahşı bilem, cümertligiñ, Yerimizday muqaddestir, paktir yüregiñ. Bir teñişsiz güzelligiñ olursa aydan, Qollarıñnıñ solmaz nazı, anayım, qaydan? Er bir qırımtatarı içün eñ evelâ ana tilini bilip, ana tilini qullanmaq, ana tilinde laf etmek eñ emiyetli şey olmaq kerektir. Ana tili bizge çoq şeyni ögrete, adetlerimiz, yaşayış tarzımız, milletimizniñ tarihı, er şey bizge ana tilimiz ile kele. Ve ne qadar çoq ana tilimizni qullansaq, ne qadar çoq yerlerde çaresi olğanı qadar ana tilimizde laf etsek, o qadar biz içün güzel olacaq. Birinciden, insanlarnıñ özüne, qırımtatarlarnıñ özüne yahşı olacaq. Soñ yıllar içinde bayağı ilmiy tarafından ögrenile, bir sürü dissertatsiyalar qorçalana, kitaplar çıqa, grammatikalar çıqa, luğatlar çıqa ve ilâhre. Bular çıqqanda, maqaleler çıqqanda, yani tilniñ ne qadar keniş olğanını, ne qadar keniş coğrafik olğanını da köremiz. Mariupolden ketirildi, yani Mariupolde olğan kene de Qırım halqı, Qırımdan çıqma halq urumlarnıñ tilinen bağlı bir çoq Türküler, aytımlar, tapmacalar, masallar, çeşit türlü ikâyeler, hatıralar kibi yazılar meydanğa çıqtı. Ve soñ devirde köremiz, karaim, qırımçaq elyazmalarında, cönklerinde, olar da qırımtatarca yazılğan tekstler, yani Qaç asırlar evel Qırımda laqırdetilgen tilde yazılğan türküler, çeşit türlü aytımlar, bana aytqan kibi, tez aytımlar, ikâyeler ve ilâhre. Bunı eger de epsini sayacaq olsaq ve eger de daa ayrıca qırımtatarcanı, qırımtatarcanı arap grafikasında yazılğan tekstlerni alacaq olsaq, ebet, biñlernen saife meydanğa çıqa.